sme sa přigotovali ako na každý iný meč. No, ideme tam punktovať, vieme o co gráme, no i wierzę, že tam vyhráme i zdobíme kolejne 3 punkty. No tak będzie ciężko zawsze, jak ktoś wypadnie z podstawowego składu, ale mamy piłkarzy, ktorí są w stanie ich zastąpić, no i zobaczymy, kto będzie grał i myślę, że każdy da 100%. Trzeba strzelić minimum 1 bramkę, jak chcesz wygrać, no i zagrać na 0 z tyłu i wierzę, że minimum 1 punkt przywiozemy. Każdy mecz jest ciężki, no i wierzę, że jak zagramy nasza drużyna to, co wiemy, tak myślę, że wygramy. No tak, zaśpiewaj mu coś. Co? No to dzień dobry, bo tak się uczy, wiesz, polskiego.